Polísia konfirma katak arguidu 20 husi kazu scam call center halai sees husi fatin iha Ulmera, Likisá. Iha fulan Jullu, tribunál aplika medida termu identidade rezidénsia ba arguidu besik 80 husi kazu scam call center. Arguidu sira-ne'e polísia identifika iha Ulmera, Likisá. Iha períodu ne'ebé sei kumpre hela medida husi tribunál, iha kuarta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste konfirma katak arguidu 20 halai sai husi fatin, maski PNTL koloka ona membru sira hodi halo seguransa. Ita halo monitorizasaun, mas iha fatin balu ke arguidu sira, arguidu husi nasaun balu, ita la temi nasaun ne'ebé, mas sira dezvia tiha husi fatin ne'ebé sira hela ba. Signifika katak sira la'ós ona iha fatin ne'ebá, maibé sira sees tiha. Sees ne'e mak ba ne'ebé ita seidauk hatene. Seguransa ita tau iha ne'ebá, PNTL kontrola nafatin, fatin sira ne'ebé mak koloka ba, monitorizasaun la'o nafatin, maibé ema ida-ida ho nia kapasidade rasik, ema ida-ida ho nia matenek rasik atu ba sees husi fatin ne'ebá, ita labele kontrola. Iha parte Ulmera ne'ebá, ita hatete parte Ulmera ne'ebá, kuaze 20 e tal pessoas mak sees ona husi fatin ne'ebá. Sira selu taxa ne'ebé mak aplika, tribunál aplika ba sira. Ne'e problema ida ne'ebé mak agora daudaun ita hasoru. Daudaun ne'e autoridade seguransa mós kontinua halo vijilánsia iha fronteira sira. Dezafiu ba PNTL mós, ita presiza haree ita-nia sistema tomak iha ita-nia nasaun laran. La'ós de'it servisu ne'e koloka ba PNTL, tanba ne'e órgaun seluk nia kompeténsia mós. Tanba ne'e mak ita presiza haree hamutuk, instituisaun relevante presiza haree hamutuk atu solusiona problema ne'e. Ita iha komunikasaun, koordenasaun, problema sira ne'ebé mak ita enfrenta ne'e, ita levanta nafatin parte relevante, para parte relevante iha atensaun. I depois ita mós husi problema ida-ne'e mai, ita halo koordenasaun ho embaixada sira ne'ebé mak nia ema, ita halo operasaun, i depois ita koordenasaun mós ho parte imigrasaun, parte UPF, iha fronteira ne'ebá, atu tau matan másimu ba ita-nia fronteira tasi no mós fronteira terrestre nian, hodi kontrola karik ema sira-ne'e tenta atu dezvia husi ita-nia nasaun, ita-nia kontrolu. Ministériu Públiku akuza arguidu sira-ne'e ho krime asosiasaun kriminoza, jogu ilísitu, burla informátika no brankeamentu kapitál. Juliana Maria, GMN.